mejuah-juah man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. Uga beritandu senina Moria ras nande Moriaku kerina, mbelin pengarapen kami, sehat mejuah-juah ras tetap semangat i bas kita ndahiken dahin Tuhan, termasuk i bas ngorati Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta. Mari iahken ka Morianta kerina, gelah i bas kita ngikuti PA Moria tahun 2023 enda, semakin meningkat kinirsadanta, semakin peduli ras berperan aktif kita guna ndahiken dahin Tuhan, rikutken kengasupen si ibereken Dibata man banta kerina. Amin. E maka i bas minggu enda, sope denga ipeseh kami renungen enda man banta, si pindo lebe gegeh man Tuhan, ersada kita i bas pertotonta. Ajarken kami tetap, Tuhan, lako banci ngidah kebenaren KataNdu. Pimpin kami seh alu KesahNdu si Badia, gelah Kata enda banci ipeseh kami, ras ngasup ka kami ndalankenca. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amin. Senina Moria, Kata Dibata si menjadi renungen i bas minggu enda, mari sioge erpalasken Epesus pasal 2 ayat 4 seh ku bas ayat 10. Si pepayo kata enda i bas inganta sekalak-sekalak i bas Pustaka Si Badianta. Bagenda katana. Tapi perkuah ate Dibata la ersibar, janah mbelin kal keleng ateNa man banta. Seh maka asum kita mate i bas pertendin erkiteken salahta, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Kristus, erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. I bas persadanta ras Kristus Yesus, ipekeke Dibata kita ras Kristus, janah ipekundulNa kita ras Ia i bas ingan si meganjang. Si enda ibahan Dibata gelah seh rasa lalap icidahkenNa kiniulinNa, si lanai kelanglang belinna, e me lias ateNa man banta i bas Kristus Yesus. Sebab erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin, erkiteken tek kam man Kristus. Labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Yesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Cibarendam Kata Dibata si iogeken kami, si menjadi palas renungen i bas kita ngikuti PA Morianta. Tema si ipeseh man banta minggu enda, ngidah ulih dahin si mehuli. Salam kekelengen man bandu Moria. Salam tangguh i bas Tuhan dan dame sejahtera menyertai kita. I bas kita mengikuti PA Moria i bas minggu enda, tentu ibabai ka kita genduari. Lako banci i bas kita mempersiapken dirita, tentu la terjeng mata fisikta ngenca mampu melihat, tapi mata batiniah kita. Lako banci ngidah apa yang sudah Tuhan berikan kepada hidup kita. Kai si ibereken Dibata man banta i bas doni enda, bukan tanpa sebab dan tanpa alasan anugerah Tuhan itu kita terima. Tentuna kita sebagai Moria lebe, sadar sesadar-sadarnyalah kita, i bas ngaloken ras ngorati kata enda, paling tidak e mengubah dirita. La hanya kita erbelas man kalak nuriken kata enda, tapi belasken lebe ku bas dirinta sendiri, gelah kita lebe mampu memahami dan mengimani kai si menjadi topik renungen i bas PA Morianta. I bas kita ngikuti PA Moria enda, kekelengen kami, lit dua kari penungkunen si mungkin kita jawab di dalam PA Morianta. Si pertama, ate kami mengangkatken sada penungkunen, tah pe pertanyaan, kai si erbahanca maka kita ngasup ngelakoken dahin si mehuli? Tentuna ngelakoken dahin si mehuli, senina Moria, kerina kita megati ngatakensa man dirita, bahkan sisaksikan kepada orang lain, kita sudah melakukan pekerjaan baik. Tapi perlu sisadari, pendahin ataupun perbahanen si mehuli e megati sigeser posisi Dibata je, simasukken ke akunta si berkuasa untuk menilai diri kita, si erbahanca dirinta enda enggo siakap pas dingen payo cara ntah pe ndalanken perbahanen si mehuli e. Tapi kekelengen kami guna njawab penungkunen si pemena enda. Dahin si mehuli si ngasup kita ngelakokenca labo erkite-kiteken beluhna kita ngatur waktu. Labo erkiteken intelektualta cukup mantap. Tapi i bas kita ngasup ndahiken dahin si mehuli, erpalasken perikopta enda, emkapen erkiteken kita enggo ngaloken perkuah ate Dibata. Nilai diri kita ditentukan oleh anugerah dan kasih Tuhan. E perlu siinget, gelah ula kita sada pe enda sebagai Moria, kita merasa bangga dengan apa yang kita miliki. Boleh kita bangga terhadap apa yang kita miliki, tapi yang kita banggakan di situ adalah pemilik hidup kita, e me Dibata. E maka i bas kita enggo ngangkai bahwa kita ngaloken perkuah ate Dibata nge maka kita ngasup ndahiken dahin si mehuli. Erkiteken sieteh bahwa kita enggo enda ngaloken anugerah perkuah ate Dibata, erpala-pala kita. Kita berjuang dalam pertolongan Tuhan untuk bisa melakukan hal yang baik, yang berkenan di mata Tuhan. Kita selalu mengoreksi diri kita. Kita selalu berupaya, berusaha kal kita mindo perkuah ate Dibata e, si ngajari kita, si erbahanca lit gegehta, si erbahanca kita selalu mampu memperbaiki segala kesalahan yang kita miliki. Perbahanen si mehuli enda leben enggo iajarken arah perbahanen Kristus Yesus man banta, maka e iajarken man kerina kalak si tek man Kristus Yesus. Pengikut Kristus itu harus menuntun ataupun ngarak-ngarak, ntah pe ncidahken biak Kristus i bas kegeluhenna, tandana kita percaya akan apa yang Dia lakukan bagi kehidupan kita. E maka kai erbahanca kita ngasup ndalanken si mehuli e? Selain ketika kita menerima perkuah ate Dibata, si peduaken kekelengen kami, erkiteken kita enda enggo nggeluh ersada i bas Yesus Kristus. Apapun itu alasannya, adi labo kita nggeluh ersada ras Kristus, Yohanes pasal 15 mengatakan, tidak akan mampu menghasilkan buah. Labo banci kita erbahan kai pe di luar persekutuan dengan Kristus. Sebab mbelin kal mengubah hidup kita ketika kita bersatu dengan Kristus itu sendiri. Kita akan diberi kemampuan, berekenna gegeh, berekenna pemeteh, berekenna kengasupen, berekenna nilai-nilai kehidupan yang lebih baik yang harus kita jalankan. Em tuntunen Roh i bas kegeluhenta. Labo tuntunen rohana, tapi tuntunan Roh Allah. E makana penungkunen si peduaken senina Moriaku. I bas kita ngikuti PA Moria enda, lit penungkunen si peduaken si mungkin ini akan bisa kita jawab erpalasken renungenta enda. Nina si peduaken emkapen kai kin dahin si mehuli si enggo silakoken. Si pertama ndai kai erbahanca kita mampu melakukan pekerjaan yang baik. Erkiteken kita ngaloken perkuah ate Dibata, dasar Alkitabiahnya. Tapi yang kedua yang harus kita jawab melalui renungen firman Tuhan enda emkapen kai kin dahin si mehuli si enggo silakoken. Ula kari siakap ngenca mehuli akap Dibata ciga me bage. Ula kari siakap ngenca payo bas Dibata la tengteng. Si erbahanca dahin si mehuli e maka pas, itu standarisasi ajaran iman si ibereken man banta. Labo kuakap, labo akapndu, tapi standarisasi kehidupan si mehuli e kerina i bas pengajaren si ibereken Dibata man banta. Si pertama lebe gelah banci sinen. Uga kita ncidahken kiniulin-kiniulin Dibata e ngkuasai geluhta. Adi kiniulin Dibata e enggo ngkuasai geluhta, tentu, oh, ini pekerjaan yang baik yang bisa saya lakukan. Misalna, Adina kita enggo ikuasai kiniulin Dibata i bas kegeluhenta, si pertama kal lebe harus silakoken, kita lanai nggeluh i bas dosa. Karena kita bukan budak dosa dan bukan anak-anak duniawi, tapi kita anak-anak Allah. Berarti kegeluhenta terhindar kita i bas dosa. E maka si peduaken, lanai lit biak-biak aku maka pas. Kam la pas. Aku ningen e rusur labo payo kal. Adi teraku-aku ngenca kita dahndu, langa bo tentu pas nina Dibata. Tapi perlu kita melihat dan mengesampingkan keinginan pribadi kita untuk erbahan ntah pe ndalanken si mehuli bagi si ngena ate Dibata. Adi erpalasken bahanta enda, kegeluhenta lanai kita egois, lanai kita nggeluh erbana-bana, lanai kita tunduk nandangi ajaren doni enda, em perbahanen si mehuli. Lanai doni enda jadi perayakenta, lanai kita serakah, lanai harta ngenca jadi penggurunta nggeluh, lanai harta ngenca nilai seseorang itu berharga atau tidak. Engkai maka bage? Sebab palas renungenta kitab Epesus menekankan bagaimana orang-orang yang ada di Epesus. Adi akapna sedekah enda patuh ia ngikutken undang-undang, ikutkenna kerina peraturan-peraturan, enggo bebas, pasti dia selamat dan terkelin. Kegeluhenna tetap berpatoken ku bas doni enda. La lit nggeluh erkekelengen, nggeluh erbana-bana, egois, saling menindas, menyembah berhala-berhala. Itu yang terjadi. Tapi iangkatken Paulus i jenda, gelah perpulungen Epesus e, mereka ndatken keterkelinen nggeluh labo erkiteken hebatna ia ngelakoken sada hal. Patuh man undang-undang ndai, dalankenna kerna peraturan-peraturan agama si lit i bas paksa e. Tapi Paulus katakenna, "Nai kam budak dosa, nggeluh kam i bas kedagingenndu, tapi erkiteken perkuah ate Dibata, kerina kinilapayonta e sudah Tuhan ubahkan menjadi kehidupan yang baru, menjadi anak-anak Allah." Adina nai erkiteken salah lepakta dingen dosanta, mate pertendinta. Tapi karena anugerah kasih Allah kepada kita, kita diangkat menjadi satu persekutuan dengan Dia. Kita ijadikenNa jadi anak-anakNa si nggeluh ersada ras Kristus. Kita enda ibahan Dibata, lanai lit baleng-balengna si memisahkan kita ras Ia. Enggo ijadikenNa kita enda kerina jadi anak-anakNa. Perkuah ateNa e ngenca dalan satu-satuna ndatken keterkelinen. Erkiteken si e nina Paulus, "Hiduplah dalam kasih Tuhan." Nggeluhlah kam i bas kekelengen Dibata si ngarak-ngarak kam, si ngajari kam, si mengobah hidupndu ras si debanna. Jadi arah kata enda tentuna i bas kita ngikuti PA Moria, ula kita bagi perpulungen Epesus ndai, yang menganggap dirinya benar, yang menganggap dirinya bisa melakukan satu hal dengan perjuangan dan perbuatannya secara duniawi akan menyelamatkan dia. Tidak. Kalak si ngejapken ia ikelengi Dibata, dia dilayakkan menjadi anak Tuhan. Itulah pintu masuk untuk ndatken keterkelinen ataupun keselamatan di dalam Tuhan. Hanya oleh iman dan kasih Kristus kita akan peroleh keselamatan. Mari sinen diskusinta i bas PA Moria minggu enda. Si pemena, kai nge palasna kita ngaloken keterkelinen rikutken Epesus 2 ayat 4 seh 10? Turiken. Ndai enggo iulih-ulih kami, palasna tidak ada selain daripada perkuah ate Dibata. E palasna kita ndatken keterkelinen. Uga relevansina ndai enggo nggedang kami erbelas i bas bahan PA Morianta. Si peduaken, tulisken dahin si mehuli si enggo silakoken guna pekena-kena kegeluhen manusia, si regan ras si hamaten i bas tahun 2022, janah kai tantangen rungga si man alanken. Tentuna banci nendu kari i bas jabu, kai enda si enggo lakokenndu, la mungkin kuwakilken ukurndu me bage, tapi tulis i bas kolom-kolom enda kai ulihna, saksikenndu i bas PA Moria, gelah saling memperlengkapi kita senina Moria. Telu, turiken dage tekadndu arah yel-yel maka kam tetap ndahiken dahin si mehuli guna pekena-kena kegeluhen. Yel-yel Moria paling jago, hebat, beluh ia erbanca. Coba kasih Moria, sumbangken pemetehndu, sumbangken kemampuanndu, tandana jemaat berperan aktif i bas pelayanan. Ula sungkan-sungkan, ula gengsi, tapi turikenlah e. Demi kebaikan Tuhan kita respon, kita nyatakan di dalam hidup kita. Selamat mengikuti PA Moria minggu enda, Tuhan Yesus memberkati. Tetap jadi Moria yang hebat di mata Tuhan, Moria yang terbaik di mata Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Jadilah katandu enda jadi kegeluhen si tuhu-tuhu man kami, Tuhan, i bas kami ngaloken ras ndalankenca. Iumputi kami kari enda, ipegedang kami i bas PA Moria kami. Tuhan berkati, Tuhan sertai kerina Moria GBKP. Menjadi Moria si tetap mengandalken kekelengen Tuhan seh makana perbahanen si mehuli banci ilakuken kami alu payo. I bas Kristus enda pertoton kami. Amin.